Ho, scooty an thu thai pon na. Apachu pen nang nangnelang pu ke arjuji ke. Non e jangthu thai aphan ne poisa nang-ikdun nanglipo bo. Nang paselur do ave no ik tangka lenglo no. Nang methang si mo pass ateng nangthupo pulo bo. Ho, ho, ho. Thai pon no ta. Keder lo mo phodunde pulo. Ho, arju tha ho. Kopilo? Nang apai tangka nanghanglepo ma? Kali ti ho, la ne neng an he, scooty kenampi alam apot he. Pu arat titiri non. Ba ne ta kaheno le kepu li mate ho. Itum ta kedo pen kiripi ke pamatha nang pulote. Lake lalo ti ho, mo ke karjun-e pen ra college dun chuchedet na pulo. Choklo ho, lam ningje re nangnelo. Preng tu neng dolang, sai leng ta dam rong na. Sono ko, rok ke scooty nam-etlo ko ha. Hera mati ko, ne karjudun longle he anta. Hema ekdom si nampilo pati ko, result mesen ma. Kelang ma ko. Pulote alu chop idum dum bak party hang ning bo ko. Hang nangpo ko, result mesen ke ante ba. Oh, lapu matik lo. Hang nang ante di. Hang nang. Nang mati. Oh, oh. Pu alam pin pu pen ba phi hu. Kopi alam chethan than tume chetong phrong lo. Nang lam si kachethan ti he. Kopi alam mati ho. Narji bolot o puti. Diko. Phet chethan ta padet ma. Ini kechepanang chot ti ho. Scooty party nangkehangji aphan si ke lam chethan detlo itum ti ho. Eh, kalang ma, neta scooty nam lo pu nangchethan isi ke bang ti. Nangphan ke nang-ik nangchinghon-o amat, nang nangpitan lo di. Chinghon si kethe-o mati ko ik. Lalo, nangpitan lo. Kachir-ong si ho, anu chokche college dunde pas ne nampi la anta. Oh no! Ba, pute nang ke scooty hang ahut ke acting thek sobji bo. Kolong te scooty ke nang vek khoi tami mati. Ba, ni bon te scooty ke ante. Scooty ka thek longle det yo. Chingki bom chethan bom lote, lam ong bom po, lasi hem an le pangno ik dang ho. Da, da, da. Ake hai tu. Da, da, ake ran. De. Dam ik ho. De, de. Party ke non ni sam de. Oh, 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 oh. Alu chop, alu chop. Oh, oh. Oh, ik pen tipi nanglelo bo. To arlo vang tha to. To, netum arlo ne vangvelo ho. Pini e kopi asai ma do lale nangthan klem dam pitpo kam ba. Eh, lahai ik. Nang abang ke ha chek le sudam rong. Pre la tipi abang ke hem akam pacheram rong na. Oi to, ante. Nang ho kam klem ho ne hem arlo kam klem po de. Da, da. Hello, oi. Neke scooty nam nanglo, oi. Non ke scooty pen ta college nangdunpo. Do puti oi party ta. Pini college damde ma neng nang ke? Damji ne, pini class oder chedi tho lasi kedam ta pader chetpo. Eh, kalang ma ho la tangka ho mo jangthu sai pano. Oi to ne. Charli le charlidun pipa menu neng na ekta, anut kaprek akorte le kedo lang kalido. Koson le ik tipi nangtum ke, scooty ke nang ho, nangkeram atangka dopik lang lasi nangtum nangchitu lang ma. Namathai khelo netum ke non son sai nangchoklemdun bom, nangchitu bom ho. Kopulo ma tipi ante lason ke, tongtong pleng perek bo. Aja sita netum mathadetpo nangtipi pen. Hem dampo, lasi chingvai dam pame kapo. To to ik ante, nangtum kachinghon nangkelangdun me-ongsi, sita nangkacherapdunlo. Anu kaprek atum aphan asonte lapu an apor nangpipelo. Lasi nangtum bang hai nyang mong koson ma kamatha lang chonalo niki. To ante netum damthulang mo nangchipi dap rangpo. Pulo ante ho. Oi, da, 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 tipi da. Koson pharong pharsang ho nang ke break up dak hako. Iko ko masi break up ide ma John Ninglen ki thiler lo so Ningle. Arnisi e kopilo ne pen party por pel mati ka. Ne chingkep anta nangphodunde party dunlo mati ka. Ne chingkep ang minong si nangtongdun sai, nangtongdun sai titilo tika. Ajon thi bek mati ka lo so. Nek mimi bu brute. Nek mimi tema ko malo nang ka sone chingki ke mati ko di. Ante ne Facebook lo nangthek along ke akeng padingding. Don don ba kente ho. Kalang akeng padingding ti sita ne ta lapu-an ro bon puyat lahen ne ta matha tengter la Facebook along korjang he. Ajon dingpikpik bon pu dingdedet ko ne arni slom chetong dam pu-an ver ho. Pu party pon mati ko. Oh. Ne chingkep ang mi nangtongdun sai, nangtongdun sai tilo tika. Ajon thi he ko pulote. Nek mimi tema. Kosonsi nang ta chelong long mati ko rong pharsang ho. Ne ta chinine dalo bang arnam nang bang ling lo lahai ye. Lalo lalo. Lahai ke kopai lang penang mati. Kopai lang. Dante, dam dam na tum ta. Da, da. Lalo ma ne ke nangmathadun thekthedetlo. Oi ti ho. Kamathai bidi jut dalo. Just ta hala ne ni hani parjulongri ho lahai alam. Ne ta than lahelo ti ho lahai ke jam le nanghang seta pacharli nanglang mati. Lapu kalilo, nang le hem kecholongji aphan, dak ne bong atum along ingdadun bommo. Ne abangke ha khei lo si ingdadampo, chokji bo. Kosonlo ma lapu ke ho, mo chinidet te aning aduk dukokji bo. Pulang te ho, chepathi lam chonalo. Thutko ningje ta pare ma. Ante, pujilang ho, bidi jutkok ke, klemji aling sita. Ba, ik ne nangtum ke lam chethan arjume o he. Eh, netum e thang lam ta chethan theke bo. Chethan the di, kopi aphan kachethan ke, chepathi lam nangpo ha. Isi chokchelo ik ne. Laso scooty ajoine pen lo bo nangtum kesung kepho ne. Sungse ti bo, lahai ke nang mathadun nangnelo. Choklo ik ke le chekrok re nailo, jorden nang laso scooty. Ne ta college ke de kek men dun rongpo. Halaso ahut ke ne matha thekthedet ma nang hang arelo. Jor nangnelo neng, nang han si nang ik nang nangpitangdet le. Thai scooty ta nailo, ne scooty avepin jame charlidun pamepo ik pen ne. To to, choklo, ningje re nangnelo.